like they sit on the door here. Chicken. Come on, baby.
Oh,
Oi, sei de bora ir de teure, pai, ainda te sabes que não mando. Oi, está um todo em gore nisso. De bora, mas isso é um pequeno. Olha, Nia. Olha, o Ana, ninguém não está. Dasar mama dah kumat. Thank you.
Ay adam işte ne arayın.
دون دایا یه انگار پانیزی نمید این همه ایسیش خوب بیا این یه رو پبره پتری بزنی شو نه هم بلاب گنی هر اون آبی تیمون دای نه ایتره هم پبره Dá uma olhada.
همه لی برده؟ آقا همینی راست، زن چه بیسی شو خوبه نخوبه؟ آه دای تالیزون بود یه دونه لفت مدلهی بکتش همینه؟ آه بکتش پا Thank you.